Emang senang bermain seperti itu sih. Itu biasa aja. Cek saya ya. Itu lewat kan? Daya Mario dah, Daya Mario. Bako, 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 sanu pada ngelamar bako ye. Daya Mario lah, Daya Mario. Mario, Mario, Mario. Halo. Cit, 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 halo, cit. Ajak nobar, Bos. Satu lagi sekarang pulang. Kepeng. dulu, Cal. Banyak, bisa tutup. Kalau kita mah dibuka sekarang. Ayo. Siap. Ayo. Mario siap. Balik ke. Lihat Mario. Bos. Iya, bener. Tapi masih terpikirin mah itu mau pakai dulu sih kok. Berapa, Bi? Oh iya. Bisa tempel kamu ya. Jadi, kembangnya. Nggak usah. Oh, Mbak. Nggak jadi katanya, Mbak. Siap. Nyak. Iya. Adimas. Adimas sayang memperpanjang kekalahan juga, Mas. Ayo. Pantai Srimulat ya, Bang? Pantai Srimulat. Sekarang Pantai Srimulat, Mas. Siap. Berat, Om. Eh, tak, Bos, eh. Baiklah, maksakan lah. Maksakan aja, Bos, ya, banyak. Wis capek sebenarnya, aduh. Bismillah. Kudu main atau mesin bang iya sama iya. Ya, ngesan serba. Yang betul, Beb, satu, Beb. Iya. Kena nah.